cauriol. No, Ignaco, el ga bisogno. Ah, che bel cauriol! Allora, quando noi andiamo a fare una bella camminata e prendiamo un sentiero panoramico, diciamo: "Oh, varda che bel triuol, triuol." No, là do invese ciamon al triolo. Per esempio, la matina bonora, co l'è i tosat che i ga da ndar a scola, noi ca su dison: "Dai, tosat, che l'è ora de andar." Dai, moveve che l'è ora de dì. E co l'è la sera che te spete ta om inte casa che no el ven pi, noi dison: "Elo cheste l'è ora de rivar." E noi dison: "Ero ora che te lugase." Alora, in Suda, quando che ndon a se tole chei bei smalt de gamaita e po meton sora un sin de oio e un sin de aseo. Ti meteto l'aseo? E noi meton l'aseo. Ah, ok. Po meton el sal e noi, sal, sal. E po noi meton el pever. Ti che meteto? Al peer. Al peer. Al peer. Alora, Rosella, adeso te me dighe, te me traduse in gnacol chesta frase: un paio di pere col pepe. In gnacol? Avanti. Un per de per col peer. Beh, no se capise mia. Ma per esempio, voi ca su, come diseve, come disareto ti? Perbacco, se lui non mi vuole è proprio uno sciocco. Alora, disarave: Santa Madona, se no el me ul, l'è proprio un trulululu. L'ultima che proprio co seron, co noi là de Sona se fon un bel panet col salam. E voi che feo? E noi se fon un panin col salam, parché se speton al salam.